Chwng tini oro phaima khe chini je LDC interview date thanglaijak tongmani miyani simi. Amo tei interview rwna phaima naikhe line bagwi tongmani hwnkhe tabuk jora kaisa room nakhla hwnkhe amo bai kisa lerwi tongkha ta hwnkhe naisingma tongkha ta. Bai bwswk post ni bagwi tini interview rwna bagwi tong? Omo satta, je saimani LDC o. Hwnkhe satta o tini phungo simi no ABC group khe tong noro. ABC group khe tongwi A ni simi E jora. Hwnkhe phungo pash khlai tei sarigo pash khlai ra. Amo tei mane kaisa room o namba, mane ani je system ta kisa room room onyo jaga na khe, mane part part kha khe ABC room part part kha khe, tei kisa je interview khaimani. Kheleng kamuta. Nangla kamuta, mane tei kisa je rwnai rok bagwi bo kisa hamkhumu. Nang je kha khai ba. Interview de markha? Ang mariya khuna. Khawale bobo hai songwi tong? Khao to songwi tongo je omono first kwtal government Tripura, mane tamni kwtal ADC o je TTAADC o government phaimani pore omono first interview maro. Omo ni second to kun mane chwng je kwbangma tongwi thangma nukha, kwbangma omo se je swkang government tongmani chwng oro kunu interview rwnani sep thamaya, surumaya. Chwng oro je Bubagra ni bisingtwi je 1 bosor sorkar phaimani pore chwng oro kwbangma interview ni mane apply khainani sujuk mankha. Am bagwi mane hambai maro je chini Tipra Motha je government no mane je tabuk je haphango government tongmani. Tabuk borok thangkhana 350 hai rok thangkhana, tabuk se 500 hai tongma ba. Tei motamuti komwi tongkha tabuk. Borok komwi tongkha, tei 150 hai rok paiyano. Nini para khe boro? Ani para yang ko Takarjala Samnagar para, yang mugo Songram Debbarma. Nini tini koita rokni simi oro bachai tongmani? Ang phaimani 11ta on sokpaikha, kisa dol rok malai nasingwi rok tongkha. Kisa line romliya hinwi, kisa line kwbangma khe oro mane tamni line romwi swi rwjak no, A, B, C khe, khe mane ani group ebo kwlaima, mane je khachal khachal rok phainai tongo, hwnwi khe borok swkang hwnwi thangjaknai khe ang ganani bo, mane tei kisa bachai tongkha ta. Okay. Koita jora rok tini interview ma? Ta phungni je group ang je saimano 1ta ni simi 1:30 jora. Tei abo pore sarigo 2ta ni simi 5ta jora. Okay, hambai.